de Montmorency, à l'abbé Camille Roy. Le Montmorency sort du flanc des Laurentides, gigantesque bois dont les anneaux humides se tordraient dans le creux ensoleillé d'un val. Le lourd torrent, gonflé par le dégel vernal, serpente sous le bois qui tiédit et bourgeonne, avec un bruit aussi fauve que monotone. Il gronde, il hurle, il râle, il sanglote, il gémit, d'écume éclaboussant la rive qui frémit. Par instants, comme pris d'une effroyable joie, il hennit, il se cabre, il bondit, il tournoie. Aucun effort humain ne saurait l'arrêter. Il ébranle le roc qui veut lui résister, le couvrant d'une bave à la fois blanche et noire. Et les grands élans roux qui viennent, l'été, boire au cristal radieux de son flot bleu qui dort, furtif et l'œil au guet, sous les arbres du bord, n'osent tremper leur mufle à sa vague bruyante, en lui voyant peut-être une meute aboyante, déchaînée à travers la sauvage forêt. Il fuit toujours fougueux et lourd, et l'on dirait une lave d'argent ruisselant d'un cratère, qui dérobe ses feux dans l'ombre et le mystère. Il fuit, roulant, glissant, sautant, rampant. Soudain, entre deux rocs, le fluide serpent, plus blanc, plus écumeux, plus rapide, en démence, plonge dans l'entonnoir d'un précipice immense. Et, Lucifer vaincu par l'archange Michel, le torrent se débat et lance vers le ciel des cris qui font frémir les mornes étendues. Et dans les sangs clameurs des ondes éperdues, éclatent des sanglots et des rires d'enfer. Les longs mugissements effrénés de la mer, battant l'écueil qui tremble ou le vaisseau qui penche, les fracas de la foudre issus de l'avalanche, les plaintes des blessés entassés sur les morts. Quelquefois cette horreur se change en des accords, et l'on entend monter de l'écume qui croule, des strates de clairons, des cantates de foule, des chants de rossignols, de bouvreuils, de pinsons. Puis, couvrant brusquement cet étrange unisson qui charme les échos et l'aigle dans son air, retentit sourdement comme un coup de tonnerre. Ce concert, tout ensemble horrible et captivant, profond comme la mer, large comme le vent, où de doux gazouillis se mêlent à des râles, heurte violemment les voûtes cérébrales. On sent, en l'écoutant, son être s'affaisser, et les poètes croient parfois sentir passer, parmi ces mille voix d'instruments et de bêtes, un vent d'apocalypse au-dessus de leur tête, et le fleuve géant qui déroule, tout près, sous le ciel radieux, son flot limpide et frais, dans l'affreux ourvari du gouffre ivre de rage, fait le bruit de l'insecte au milieu de l'orage. Et nul ne saurait dire ou peindre la beauté des mobiles aspects que le gave indompté, au bond vertigineux, au fracas formidable, déploie en se plongeant dans la cuve insondable. Comme une immense écharpe, un colossal rideau, et l'on a sous les yeux dans cette nappe d'eau qu'un nuage irisé constamment enveloppe le foyer chatoyant d'un kaléidoscope. Tantôt la lourde écharpe aux plis éblouissants pâlit et se transforme en un voile dansant. Tantôt sur les grands flots entraînés dans l'abîme, avec un bruit sinistre, assourdissant, sublime, sous les tièdes baisers d'un soleil caressant, tourbillonnent des jets d'huile, de lait, de sang, des flocons de duvet, d'amiante, d'ouate, des colliers de lapis, des chapelets d'agate. Tantôt des diamants, des nacres,
des micas, des étoiles de perles et des fleurs de frima se fondent dans leur chute et forment un mélange de joyaux et de tons aussi luisants qu'étranges. Et tout cela bouillonne, ondule, vole, pleut, émerveille, étourdit, aveugle, attire, émeut. Tout cela, force, éclat, bruit, pesanteur, vitesse, fait comprendre aux passants toute sa petitesse. Et toujours le torrent dans l'abîme sans fond se débat, hurle, râle. À chaque instant le tronc d'un pain ou d'un bouleau détaché de la rive, après avoir flotté longtemps la dérive, choix et s'ensevelit sous les flots tournoyants de l'insondable gouffre au remous aboyant, puis soudain reparaît au travers de l'écume. Et l'œil trompé croit voir surgir de l'eau qui fume et roule dans ses plis des volutes de feu, quelque noyé tendant ses bras vers le ciel bleu. Ouais, toujours le torrent précipité fait rage sous le vaste arc-en-ciel dominant le nuage que nul soleil jamais ne pourra dissiper. Il lutte éperdument, cherchant à s'échapper du profond puits d'enfer qui tient emprisonné, malgré tous ses efforts, ses ondes forcenées, tel le lion, captif du montreur, son bourreau, dans la cage se tord, mordant chaque barreau, et d'instant en instant poussant, fou de colère, un long rugissement qui fait trembler la terre. Enfin le torturé se dégage, épuisé, des étreintes du gouffre, et son flot apaisé s'aplanit, et, sorti vaincu de cette épreuve, l'altier Montmorency dans le sein du grand fleuve, dont le rayonnement printanier éblouit, silencieusement entre et s'évanouit, sous un linceul d'azur que les brises caressent. Tels ces hommes bruyants et vains qui disparaissent, sans laisser sur la mer mondiale un seul pli, dans l'incommensurable océan de l'oubli. Feu de prairie, à Augustin Filon. Le soir serein descend dans la prairie immense, sous le ciel estival tout d'or et fait silence. Les buffles et les cerfs, les centres et les nids. Tout se tait, hors le vent dans les grands foins jaunis, ondoyant et chantant comme une mer sans bornes. Cependant, au milieu du désert calme et morne, où l'être vivant ne semble respirer, le long d'un lac d'azur qu'on entend murmurer, des trappeurs indiens sortis d'une savane qui fait tache au courant, marchent en caravane, le Remington au poing et la couverte au dos, tout courbé sous de lourds et précieux fardeaux. Ils veulent cheminer tant que l'ombre croissante n'aura pas effacé tout à fait chaque sente que naguère suivaient les chasseurs de bisons. Ils vont alertement, les yeux sur l'horizon, à travers des roseaux que la brise balance. Tout à coup, du milieu du groupe qui s'avance, dans la profonde paix tombant du grand ciel bleu, s'élève une clameur d'effroi. Le feu, le feu. Une immense rougeur ensanglante la plaine. Du côté du Ponant et dans la nuit sereine, cette rougeur s'avive et croît rapidement. Elle croît, et sur le firmament s'ouvre comme éventail et comme astre irradie. Dans les hauts foins séchés court un vaste incendie,
qu'a sans doute allumé quelque imprudent fumeur. Avec une lugubre et farouche rumeur, pareil au bruit des eaux que l'ouragan refoule, vers le groupe effaré la flamme se déroule, monte, tombe, se tord, bondit, plane, descend. Par moments on dirait une houle de sang qui déferle dans l'ombre incessamment accrue. Et le vent maintenant gémit, râle, sourit, mord, déchire et découpe en convulsifs fragments du dévorant brasier les tourbillons fumants. Prend comme le simoun semant d'œil et ravage dans les immensités du Sahara sauvage. L'incendie en tout sens s'allonge ses réseaux qui font lever des vols d'innombrables oiseaux et changent la prairie en une mer ardente. Mais ce nouvel enfer que seul eût concitante et devant lequel s'enfuit un monde frémissant, vers les chasseurs toujours s'avance en rugissant. Le farouche océan, dont les vagues flamboient, où des troupeaux d'élans et de bisons se noient, dans son débordement, partout se creuse un lit. Tantôt le vaste flux incandescent pâlit, comme les feux tremblants du couchant d'or qui sombre, ou comme un drap de pourpre électrisé dans l'ombre. Tantôt, comme un millier de serpents effrénés, le feu rampe en sifflant sur des rocs calcinés, puis brusquement du sol jaillit comme une lave. Souvent l'œil trompé croit voir flotter quelque épave sur les ondes sans fin de cette mer sans nom. On croirait quelquefois entendre le canot gronder dans les lointains que la fumée estompe, et plus violemment le vent souffle en sa trompe. Plus plaintifs sont ses cris, ses râles, ses sanglots. Et le gouffre infernal sans trêve étend ses flots, menaçant d'engloutir la caravane en marche. Dans ce déluge igné, pas de radeau, pas d'arche, qui promettent un refuge aux voyageurs surpris, où fuir, où se terrer, où chercher des abris contre l'acharnement des dévorantes lames, pour tâcher d'échapper à la trombe de flammes dont l'opaque fumée a noirci le ciel bleu. Dans les herbes, le chef des trappeurs met le feu. Et, poussé par un souffle impétueux d'orage, le nouvel incendie à grand bruit se propage, lançant un reflet pourpre à l'infini des cieux. Le groupe maintenant chemine entre deux feux, l'un près de le toucher, l'autre qui le devance. Malgré son flamboiement aussi vaste qu'intense, brusquement le premier enfer s'évanouit sur le sol dénudé par le second qui fuit, faute de l'aliment qui nourrissait sa rage. Et, sauvés, les hardis chasseurs, dont le courage, au milieu des périls, ne s'est jamais lassé, derrière le brasier roulant qu'ils ont lancé, dans le fouillis herbeux de l'insondable plaine, s'avance lentement, aveuglé, hors d'haleine. Mais le feu, qui bondit à travers le grand foin, du groupe qui le suit est déjà loin, très loin. Toujours aussi bruyant, toujours aussi rapide, il plonge dans la nuit sombre comme un bolide, dont le vol lumineux raserait le gazon. La flamme cependant pâlit à l'horizon et semble n'y jeter qu'une clarté de lune. Et la profonde trace, à la fois blanche et brune, qu'elle creuse en fuyant sous l'azur obscurci, rapidement décroît. Le feu décroît aussi. Le vent a tout à coup redoublé de vitesse. Le feu décroît toujours, le feu décroît sans cesse. Et dans l'ombre n'est plus qu'un point rouge, imprécis, qui vacille et tremblote au bord des cieux noircis. Et maintenant s'élève un solennel murmure. Les trappeurs, à genoux sur la plaine âpre et dure,
rendre grâce au ciel qui les garde au désert, et la fumée épaisse ondoyant dans les airs, où palpitent encore des lambeaux de rafale, semble, vers l'Orient, le nuage qu'exhale, dans le recueillement religieux du soir, le mobile foyer d'un énorme encensoir. Feu de forêt, à Louis Arnould. La foudre vient de choir dans la forêt obscure, et le feu déjà court à travers la ramure. Des grands arbres dressant leur tête dans les cieux, le naissant incendie en tourbillon fougueux et bruyant, de forêt en forêt se propage, malgré l'eau qui jaillit des outres de l'orage. La fumée est mêlée aux nuages grondants. Le flux inextinguible en ses replis ardents enveloppe mélèze, orme, pin, cèdre et chêne. Quel averse éteindrait la nouvelle géhenne qui déroule partout son gouffre dévorant? Quelle digue pourrait arrêter ce torrent? Avec le flamboiement des sanglantes aurores et la rapidité du vol des météores, rayant la nuit, le bleu sombre du firmament, l'embrasement affreux grandit incessamment. Tel de rouges serpents glissant de branche en branche, d'éblouissants tisons tombent en avalanche, des crépitants rameaux des arbres ravagés, et ça et là des fûts, à leur base rongée, par les gueules d'enfer, en gémissant s'écroulent, dans des flots embrasés qui bondissent et roulent, avec la violence et l'échevelement de la mer aux abois sur le roc écumant. Et d'instant en instant, dans la fumée épaisse, retentissent les cris d'horreur et de détresse des fauves poursuivis, cernés peu à peu par la meute hurlante et sinistre du feu. Tantôt, scène à la fois effroyable et sublime, des grands jets fulgurants partent de quelques cimes, montent jusqu'à la nuit, éclatent dans les airs, en aigrettes de flammes, en pétales d'éclairs, puis retombent en pluie aveuglante d'étoiles. Tantôt, mouvant cratère éparpillant les voiles, de la vapeur qui flotte autour du mont fumant, un nouveau gouffre flambe et perce brusquement un recoin ténébreux d'une horrible spirale. À présent, dans la nuit tombante, le vent râle, mêlant sa voix lugubre au crépitement sourd des troncs verts que la dent du feu ronge toujours. La forêt agonise, et devant le désastre, on sent qu'un frisson court peut-être d'astre en astre, et dans l'air les oiseaux, envolés des massifs, regardent en tremblant les courants convulsifs de la rouge marée envahir chaque fête. Le bois et l'océan qu'assaille la tempête, et d'où montent de longs appels désespérés, et les pins, balançant leurs grands bras torturés, entre lesquels la flamme en rugissant circule, sont les mâts fulminants d'une flotte qui brûle, illuminant d'éclairs sanglants l'immensité. Par moments on dirait un temple illimité, qui vient de s'embraser sous des torches sans nombre, et dont maint pilier d'or, resté debout dans l'ombre, déverse maintenant des torrents de rayons. Bien souvent, à travers d'étouffants tourbillons, quelques grands cerfs râlants passent comme une flèche, et parfois, au-dessus d'arbres que le feu lèche, haletant, un hibou tourne, erre au gré du vent, ferme son aile et choit dans le gouffre mouvant. Et le sinistre éveille en notre âme angoissée des souvenirs qui font tressaillir la pensée, rappellent les tourments et des maux inouïs
Et l'on songe, fébrile et les yeux éblouis, à Moscou dans la nuit projetant sur la neige les reflets du brasier qu'une main sacrilège alluma pour chasser l'empereur aux abois. Dans le vertigineux flamboiement du grand bois que le vaste cyclone incandescent dévore, on voit l'enfer vomir sur Sodome et Gomorre, disparaître en un gouffre ardent, Herculanum. On aperçoit Néron aux abords du forum, regardant, radieux et l'ivresse dans l'âme, Rome s'ensevelir sous des torrents de flammes. Tout à coup l'incendie envahit un enclos, où d'une mer d'épis le vent berce les flots, et d'où l'on voit s'enfuir éperdument des ailes. Déjà sur la moisson volent des étincelles. L'enfer mouvant partout laissera son sillon. Et voici que du champ monte un noir tourbillon. Le blé s'embrase et flambe. En un clin d'œil l'emblave s'enfonce, disparaît sous l'aveuglante lave qui, déroulant sa vague au creux d'un frais vallon, enflammera bientôt la hutte du colon, qu'une lueur blafarde et sinistre illumine. En vain, prompt et hardi, à la source voisine, hommes, femmes, enfants, sans trêve puisant l'eau, tentent de maîtriser le terrible fléau. En vain tous livrent-ils une rude bataille. Le toit est consumé comme un fétu de paille. Et l'ouragan de feu sous le firmament noir sème toujours l'effroi, la mort, le désespoir. Il ne s'arrêtera que lorsqu'une rivière aura mouillé son aile et noyé sa colère, ou bien qu'un autre orage, encore plus violent, flagellant de son fouet sifflant le flot hurlant, courbant les bois voisins aux ramures compactes, aura fait tout un jour crouler ses cataractes. Où donc va s'abriter ce soir le défricheur? Tout est brûlé, détruit, tout est ruine, horreur. Le vent râle toujours, le ciel est toujours sombre, et l'ange de la mort semble planer dans l'ombre, où vibrent vaguement des cris et des sanglots. Mais au bois, la flamme a déchaîné ses flots. Ô résurrection éternelle des choses, l'an prochain, fleuriront myrtilles, bleus et roses. Aux champs dont les épis dorés sont disparus, onduleront au vent des blés plus lourds, plus de rues, inondées de soleil ou baignées de rosée. Et sur l'emplacement de la hutte rasée, les pans coquets d'un blanc logis rayonneront. Et le soir, le colon, calme, tendant le front, au souffle frais et pur de la brise qui chante, assis devant sa porte, où tout rit, tout l'enchante, promènera des yeux étincelants d'orgueil sur l'or de la moisson autour du nouveau seuil, élèvera son cœur vers Dieu qui nous envoie, tantôt famine et deuil, tantôt richesse et joie, tandis qu'à son côté, las du poids du jour, sa femme sourira, contemplant tour à tour l'espoir dans le regard, la fraîcheur sur la joue, son jardin qui prospère et son enfant qui joue.